Зуда вайн нохчийн къоман даиманна сийлахь хилла ю. Кхин хӀумма ца хилча а тоьар ду, цхьана зудчунна, йийна йолу зудчунна дуьхьал масийтта стаг вуьйш хилла нохчаша. Хиллий Ӏадатехь? И хезна-кх шуна. ТӀаккха хӀунда цхьа йолу зуда ма гӀеххьа волчу къонахчун мех ю. ХӀунда аьлча къонахий кхиош ерг зуда йолу дела. Валлахь, биллахь, ахь тахана хьаэцна, муьлхха турпалхо, нохчийн турпалхо ахь хьаэцча дуй, уггар хьалха цуьнах къонах винарг я зуда карор ма ю хьуна. Я цуьнан нана хир ю хьуна, я цуьнан хӀусамнана хир ю хьуна. Тайми Бийболатас аьлларг вайна хууш ду-кх. Хьох Тайми Бийболат муха хилира аьлла, шега хаьттича аьлла-кх цо, уггар хьалха шен чуьра хӀусамнанас лелийра ша, тӀаккха шен доьзало лелийра ша, цул тӀаьхьа лулахоша лелийра ша, цул тӀаьхьа юьрто лелийра ша, тӀаккха махко лелийра ша, иштта сий дӀадахара шен. Оцу чохь йолчу хӀусамнанас деш ду и ша дерриге. ТӀаккха нохчийн зударий, зудабераш хьалха заман чохь дуьйна дӀа, къонахий санна дӀа а хӀиттина, вайна йовзуш ю-кх Майли Таймасха гихтар. ТӀаккха иза хьа а лаьцна, оццул масийтта шерашкахь шена тӀехь божа а хӀиттина, тӀом бина. ТӀаккха чекхъяьлла, къонах санна, йийсаре а лаьцна, Петарбух дӀа а яхийтина, цигахь паччахьна дуьхьал а хӀоттийна, паччахьо дашо сахьт совгӀат а делла, шорта ахча а хӀоттийна, Соьлжа-ГӀалара гӀопера ара ма ялийта, вуьшта цу гӀопа кертахь маьршийта аьлла, крепость кертахь маьршийта аьлла, иштта кхин набахти чу а ца юлуш, хьаяийтина ю иза. И оцу зудчуьнца иза. ХӀинца вай хьаоьцура имам Шемал. Имам Шемалс аьлла, исс хӀума далийна имам Шемалс. Исс хӀума. Къонахчун мах буй, муха хадор бу аьлла. Хьан хадабо къонахчун мах аьлла. Уггар хьалха туьро мах хадор бу аьлла. Къаьркъан шишано мах хадор бу аьлла цо. Детино, дешино мах, къонахчун мах ахь цуьнга. Царна массарна юккъехь догӀуна хьаьнга хатта деза аьлча, имам Шемалс догӀуна перечислить дина-кх, дешига а хатта деза, детига а хатта деза, дуьненан рицкъане хатта деза, туьре хатта деза, хӀунехдинга хатта деза, къаьркъан шише хатта деза, зудчуьнга хатта деза аьлла-кх имам Шемалс. Къонах къонах ву я вац, зудчо чӀогӀа мах хадабо аьлла цу хӀуманна. Хада а бо дахарехь. Хийла нохчийн исторехь, божарий юхабевллачохь, дуккха а меттигаш ю-кх вайн масийтта, зударш яхье а баьхна тӀаман, зударий бахьана долуш, оцу мехкарш яхье а баьхна, тӀом латтийна-кх вайн нохчаша. Хьаоьцура вай, ӀалгӀан-Юрт йоккхучу хенахь Деникинца. Маре бахаза долу зудабераш, марехь хилаза долу зудабераш, божарех куьйгаш Ӏуьттуш перевязкаш еш хилла-кх цара, церан чевнаш дӀайоьхкуш. Оцу божарша шайна юххе дӀадовла, хьо марехь йоцуш хилла зуда я хьо нехан зуда ю, ма Ӏотта шех куьг аьттичи, оцу дийнахь оцу зудабераш олу бара-кх, со тахана хьан йиша ю олу. И дац тахана дерг. Кхин хьал ду хӀара олу. Кхечу хьолехь. ТӀаккха ахь таханлерчу дийнахь хьаэцча, къинхьегамхой. Мел дукха къинхьегамхой зударий бу вай. Пачхьалкхан яккхий деза совгӀаташ делла, государственный наградаш йолуш. Шорта. ТӀам тӀехь дакъа лаьцна. Сийлахь боккхачу тӀамехь, масала, дакъа лаьцна мел дукха нохчийн зударий бу. Тахана хӀинца дукха хан йоццуш хьакарийна суна, Шелара, зенитчица а йолуш. Документаш юкъахь оьрсийн фамили ю цуьнан, амма отчество ю цуьнан Толтаевна. Вычислить йина цара и тӀом болуш, 44-й год тӀам тӀера снять йина и. Снять йина, эццен Ейский комендатуре, Калининской области, дӀахьажийна лесоповале. Для, потом вайн къам дохийна хилла, ТӀаккха гергара нах мичахь бу хьажжал цигахь латтош хилла уьш, гергара нах хьакарийча, мичахь дӀатарбелла хиъча, дӀа тӀейогӀуьйтуш хилла иза. ТӀаккха цуьнан и фамили иштта хӀунда хилла ца хаьа, ненан фамили тӀехь хилла там болуш ю иза. Ну, фамили оьрсий ю цуьнан, а вуьшта хӀинца редкий хӀума ма ду и, зенитчица хилар. ЦӀе дага йогӀу хьуна цо? Соьгахь цхьана дӀаязйина ю сан и, цуьнан даже карточка ду соьгахь. Учётный карточка ду соьгахь цуьнан. Ас тӀехь архивехь карийна. ТӀаккха иштта зударш, дуккха а дакъа лаьцна. ТӀом болчу хенахь дона, вай дохадале, сийлахь боккха тӀом болчу хенахь, вай зударш дона, тӀарх пазаш еш, куйнаш, довха куйнаш, куьйга духкуш долу каранаш, кхийолу хӀумаш еш, уьш тӀам тӀе дӀаяхьуьйтуш, хаза нехан санна дакъа лаьцна. ДӀо вай Малгобеке уже оьрсий, то есть немцой хьагӀоьртинчу хенахь, эццехь дона дакъа лаьцна мел дукха зударий бу, спискаш ю соьгахь керъяьлла хьастагӀа, цхьа случайно цхьаммо еллера соьга, оцу юкъахь награждённыйчара нах буй, дуккха, оказывается, за оборону Кавказа елла хилла-кх, дуккха а вай нохчий бу-кх оцу юкъахь язбина, дуккха а эццахь дакъа лаьцна, трудовой фронт олуш хилла цунах. Иштта и окопаш йохуш, и рваш йохуш, цигахь къахьегна. Царна юкъахь дукха зударий хилла хилла-кх, хьан хетарехь. ТӀаккха спискаш тӀехь бу-кх уьш язбина. ТӀаккха массо а хӀуманна, цхьа вай пачхьалкхехь делахь, хӀо республикехь делахь, цхьа хӀума хилчи, дакъалоцуш хилла бу вай зударий. Партийный работникаш дуккха а хилла зударий. Тахана совет Ӏедал долчу хенахь дона, партийный работникаш, комсомольский работникаш, уьш Ӏилманчаш. Ахь муьлхха а сфера хьаэцча дуй, таханлерчу дийнахь вай нохчийн зударий дакъа лацаза цхьа а область яц, примерно. ХӀинца ахь даже лётчикаш хьаэцча, вроде бы боьршанехан специальность юй, амма Ляля Насуханова чемпионка Советского Союза по самолётному спорту хилла-кх. Первая лётчица, иза даже Терешкова меттана космосе яхийта нохчи ю аьлла, юхаяьккхина ю-кх и. Ца яхийтуш космосе. Терешкова иза оцу космический программе юкъахь хилла-кх, оказывается. Ахь муьлхха хьаэцчи, нохчаша дакъа лацаза. ХӀунда? ХӀунда ду и иштта, кхечу къаьмнашка хьаьжча, кхенаш ма бац иштта чӀогӀа жигара дакъа лоцуш массо а хӀуманна юкъахь. Иза нохчийн зударий яхь йолуш хилар ду. И жимма кегий болуш хенахь дуьйна, хӀинца ас шуьга ма-аллара, кхетош кхиорехь бечу балха юкъахьа уьш шайн цхьана низам тӀехь хьалкхиош хилла. ТӀаккха и цхьана низам тӀехь хьалкхиъна волу стаг вуй, цуьнга муьлххачу областехь, муьлххачу хӀуманехьа толам баккхало цуьнга. Обаргаш ма хилла вай зударий. Хилла. Дера хилла. Дера хилла. Суна хӀинццехь цхьа материалаш ю соьгахь гулйина. Цхьана наха, Зусай бу уьш шаьш, Дукаевара. Цара кхайкхина вигира со стохка шайга, вола аьлла. ЧӀогӀа хьошалла дина. ТӀаккха вай обаргаш, вай хӀара вай дохийначул тӀаьхьа лам чохь йисина ю иза обарг йолуш. Иза и цхьа знаменитый вай Лайсат юй Байсарова. Цуьнан прототип ю. ХӀара кхерниг. ТӀаккха цуьнан цӀе, дӀаязйина ю сан цуьнан цӀе. Лайса. Лайса олу цунах. Лайса Байсарова хилли цхьа снайпер ю бохуш. Ю, ю. Цхьа чӀогӀа бӀаьрг топ. По-моему, Майса яра моьтту суна. И ас юьйцуш ерг? ХӀинца суна дага ца догӀу суна точно, харцдерг ца дийцича, дагадогӀур дац суна. Цигахь дуьйна цхьа момент ю чӀогӀа интересный. И хьалоцуш хенахь, кера йоьдучу хенахь, и кӀант хилла цуьнгахь. Оцунах вина, цхьа обарг ву-кх иза, известный вай. Цуьнга яхана а хилла и. ТӀаккха цуьнан вина волу и кӀант, цуьнан кӀентан кӀант мичахь Ӏаш ву хаьа суна уже. Каспийскехь Ӏаш ву. Йохийначул тӀаьхьа, и, хӀа, цуьнгара хьаваьккхинарг вуй оцу обаргуниг. Иза оцу суьйли чу къайлаваьккхина карош вац, а иза Магадане дӀаяханчу хенахь цигахь, ГӀуьнке велахь, цуьнга маре яхана и. Цуьнга яхча эцу меттехь вина волу кӀант вуй, иза Каспийскехь Ӏаш ву цуьнан. Цуьнан адрес хӀума елла соьга цара. Материал хӀума а ду. Но это довольно очень интересная история. Но обаргаш зударий вай кхин дуккха а хилла. ХӀунда аьлча, суна хӀинца хӀун цӀарца, ну, сразу дӀабийца дагадогӀур дац суна, но Суна кхин пхи-ялх случай хаьа суна. Обаргаш буй, зударий хилла нохчий. ТӀаккха ас хьоьга ма аллара, муьлххачу хӀуманна тӀехь дакъа лаца доьналла долуш зударий ма хилла вай. ХӀунда хилла? Ас хьоьга первоначально дӀаэлира, вай зуда нохчаша муха эр ду, закрепостить еш яц. Шен лаамехь Ӏадуьтуш ю вай нохчаша зуда. Но хӀинца бакъдерг аьлча, и шен лаамехь Ӏаддитар бале даьлла вайна цхьа жиммал. Хецабелла уьш тӀаккха. Аша цхьа архаш хьалаьцна, сацо хӀинца хало хир бу, бакъдерг аьлча, эмансипаци боху хьакхаьчча вайна, ладугӀуш бац уьш. Но цхьа де догӀу всё равно, эцу дийнахь хаам хаьа хьуна цунна, ша мича тӀе товжа еза, ша хӀун дан деза, ша галъяьлла юй.